Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан федераци службине йӗркеленнӗренпе 10 ҫул ҫитрӗ. Тытӑмра ӗҫлекенсем юбилее професси уявӗпе пӗрле паллӑ турӗҫ. Обществӑна наркӑмӑшран упракансене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Наркоманипе пыракан кӗрешӳ пӗр самантлӑха та лӑпланмасть. Вӑрттӑн лабораторисенче ҫулсерен ҫӗр-ҫӗр наркотик шутласа тупаҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна Чӑваш Енре ӑс-тӑна пӑтратакан ҫӗнӗ-ши 19 тӗслӗ препарат палӑртнӑ. Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан федерацин службин Чӑваш Енри управлени пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков ведомство утса тухнӑ ҫул-йӗре тӗплӗн сӑнласа пачӗ. Лару-тӑру вӑрҫӑри пекех пулсан та унӑн сотрудникӗсем пӗлтӗр кӑна 71 наркопритон тупса палӑртнӑ. Ушкӑнпа тунӑ преступленисем 88-ран 155 таран ӳснӗ. Управлени следователӗсем пуҫарнӑ вун-вун уголовлӑ ӗҫе суда ҫитернӗ. Пире пулӑшмасан хамӑр кӑна ҫав тапшӑрупа, ҫак наркӑмӑшпа эпир ним те туса пулмастпӑр. Чӑнах та малтанхи кунсенче вот эп 10 ҫул палтах 10 ҫулах ӗҫлеп ҫак мӗнре ҫав тапхӑрне наркоконтроль службине тусанах президент указӗ пулсан йывӑр килчӗ. Ҫӗнӗ ҫынсем, ҫӗнӗ ӗҫ. Эпир хоть милицинчен килчӗ, анчах та ыттисем урӑх ӗҫпе ӗҫленисем вӗсене вӗрентмелли пулчӗ. Ҫав япалана эпир пӗрремӗш кунтан тытӑнса вӗренме тытӑнтӑмӑр. Пӗрремӗш кунтан пекех ҫав наркӑмӑшпа хирӗҫ ӗҫлекенсене, наркомансене тытса, вӗсен наркотиксене илсе ҫыннисене вара ӗнтӗ суд урлӑ хупса ярса ҫемӗк ӗҫлеме пулчӗ. Чӑваш наркополицейскисен ӗҫ кӑтартӑвӗсем те аптӑрамаҫҫӗ. Атӑлҫи федераци округӗнче вӗсем виҫҫӗмӗшсем, Раҫҫейре 16-мӗш вырӑнта. Вӑл пирӗн Чӑваш Республикин пирӗн службӑшӑн питӗ лайӑх вырӑн. Эпир ун пек вырӑна пахчан пока ҫитменччӗ-ха. Управленин следователӗсем пуҫарнӑ вун-вун уголовлӑ ӗҫе ҫапах та наркоконтрольшӗн айӑпласа тӗрмене хупасси тӗп тӗллев мар. Пӗрремӗш вырӑнта вӑл профилактика. Мал ҫамрӑкран ӗҫленӗ ачасемпе, ҫамрӑк молодежьпа ӗҫлесе ӗсене хамӑр вӗсене ҫав спортпа, ытти йӗрпе ӗҫлеттересшӗн. Пур енне те вӗсем саплаччӑр. Хазир эсир пӗлетӗр, ҫав халь юлашки вӑхӑтра спайссем, ҫамрӑк ачасем вид подкорм для крыс, унта мӗн кӑна калаҫмаҫҫӗ, соль лаван тесе. Спайс питӗ яп-япала вӑл, ҫав хими, синтетика. Ҫавна пула эпир халь питӗ хирӗҫ мӗншӗнсен кашни ҫул, кашни ҫул ҫӗнӗ-ҫӗнӗ видсем пулса тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑксене наркобаронсен тенӗ пирӗн сене хӑйсен патне малтан бесплатно, укҫасӑр, кайран вара укҫа илсе килмелли ҫав наркоманшӑн лартасшӑн. Эпир ҫавӑнпа та питӗ хирӗҫ ӗҫсене хирӗҫ ӗҫлетпӗр. Ҫамрӑксемпе пирӗн питӗ лайӑх ҫав детская полицейская академи пурри те пирӗнпе пӗрле кашни ҫул эпир ҫулӗпе кашни профилактический мероприятисене пӗрлештеретпӗр. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова уява пуҫтарӑннисене республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ӑшпиллӗ саламне вуласа пачӗ. Эсир наркопреступноҫпа кӗрешессипе ҫыхӑннӑ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тивӗҫӗре малашне те ҫаплах тухӑҫлӑ пурнӑҫласа пырасса шанса тӑратӑп. Сире ҫирӗп сывлӑх, ҫӑмӑлах мар ҫӗрте вара ҫитӗнӳсемпе ӑнӑҫусем сунатӑп тенӗ саламра. Тунӑ ӳсӗмсемшӗн йӑлана кӗнергипе наркотиксемпе кӗрешес ӗҫӗн фронтӗнче малта пыракансене паянхи уявра чаплӑн чысларӗҫ, хисеп хучӗсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе. Игорь Поручиков, Данифа Тагирова, Николай Яковлев, Республика.